1998 kapkathat otshotwui vang Manipur Police ex-commandos matiwui tungli charge frame sāhaira. Manipur kharar ngahong suita media chānpaoli pheisinda state sarkarna poppy sākashimān maram former Chief Minister Birenna hāngluishit haira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyaophi Ningshen ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Mashun makhuili matung makānda sākathat phaningung khangasak case akha zingkum 26 shikhawui thili bichar azak rāporura. Former police commandos matiwui tungli Imphal West Sessions Court na charges frame sāhaira. Maram hi 1998 li kashok Major Shimreingam Shaiza kala katei khanili kapkathat fake encounter na da kahāng otshotwuina. Accused chi Thokchom Krishnatombi atam chitharan Sub Inspector kala Constables Khuntombam Inaobi, Thongkhongbam Lungdim, Muhammad Akhtar Hussain athumna. Athumwui tungli IPC section 302 murder, 307 attempt to murder, 201 causing disappearance of evidence kala 34 common intention wui azingli charges frame sāhaira. Otshot chi Phei 29, 1998 li former Manipur Chief Minister Yangmaso Shaizawui achana Major Shaizali mi mati ngasoda garili tongzat kasāli nongmei kakapna. Gari chili former Speakers of Nagaland Legislative Assembly Thinhusho Chakhesangla zangsāya. Athum Imphal Airport vākhavai zatkasāli nongmei kapta gari chili nongmei thara 39 kada sāzaya. Otshot chi armed insurgents li encounter kasāna da Manipur Police na claim sāi. Kha chi mamashungmana da eyewitnesses la shimkhurna challenge sāi. Zingkum 11 pamrālaga Supreme Court na 2017 kum CBI probe zizamiya. Special Investigations Team akhali NHRC kala Justice C Upendra Commissions na katommida yangkasangli police na claim kasā encounter chi sākhui kharek stage na jihaowa. SIT na phākashok athishurda Major Shaiza kala katei mati tongzat kasā gari chiwui eina khutlai samphanga kaji chi makhamashung phenkhavai hensangkhami plant kasā marāwa kala encounter chi encounter da kahāng chi theitheilaga sākathat otsak furor khavai kasāna kaji hānga. Chiwui thili CBI na commando personnel tharukwui tungli charge sheet 20 2020 li file sāi. Manipur sarkarna prosecution sanctions mamithuda accused katei khaniwui tungli proceedings mazatpaithuwa da hānga. Manipur kharar ngahong 11 shimānhaira kaji national media report li ngasunda poppy shimit khavai kasā maramli former Chief Minister N Biren Singh na hāngluishit haira. Biren na social media platforms Twitter li kapishokta kahāng, national media nala satellite imagery eina theikhuida Manipur li deforestation kashok confirm sāhaira. Rida state sarkarna kahāngli mi 11na mashitsangmana. Kha ara khamashung chi khalattana hāngda lei da N Biren hānga. 2017 wui eina 2025 rāshungda sarkarna Manipur li illegal poppy lui hectares 18,000 sāshimānmi kahaina. Kala chi drug trafficking la forest degradations li khangasung khamataiya phaikarna da Biren na hānga. Suhora Technologies wui satellite based report shokta national outlet ngatateidana chānpao khamili Manipur kala Arunachal Pradesh wui ngahongpam teokasang chitheiya. Report chiwui athishurda 2021 eina 2025 alungli Manipur wui forest cover 21,100 hectares shimān, kala chiwui 17,800 hectares chi 2024 alungli suikatāna. Ngahongpam teokasang hi kachunga khayai lui, cannabis, poppy kathā lui vākasang, infrastructure projects kala kharar ngahongmei kachui hikathāwui eina kashokna chi. Poppy kala cannabis sākashimānwui official data yangda state wui kharar ngahong restore kasāli yarui khokkha sākhavai former Chief Minister N Biren Singh na kasatsanga. Wino Bazar Ukhrul li semkahai Tangkhul Naga Long Multipurpose Complex tharkat kahaira. Tharkat kakā ngarānangi hili Patkai Christian School wui lingkakā Principal Emeritus Reverend Dr. A Shishak na masowo sāmi, former TNL President V Weapon Zimik na khayawo sāda vāzanga. Tangkhul Naga Long Multipurpose Complex chi Tangkhulwui kankhana shimlāka da masowona mayākhangai phongshoka. TNL former President V Weapon Zimik na khamatuili complex chiwui vang land phāmi ngachee kahai maram hāngsanga. MLA Ram Muivah na NEC wui Secretary kasā atam eina ngachonrā kahaina da Muivah na TNL phungvabingli longrei chiwui project kahaka ungshung khangasakwui vang former President china mayākhangai phongshoka. TNL President Sword Vashum na kahāng, hithāda tharchikat kakhui samkaphang hi Vareli ningshi. Kala Hunphunna ngalei chikā khamiwui vang longrei kathānana china ningkashi phongshoka. Angarānangi chili Hunphun awunga H.A. Khayawo, former TNL Presidents bing, Tangkhul longnaobing, Hungpung VA Secretary kala thaisola vāzanga. Yarui minin sorkar kathānabingna yangsangmida National Highway 2 shongfa panpam kasā garibing zatphok haira. National Highway 2 Kohima to Mao shongfa chi ngalei khaminna Phesama Nagaland pamwui eina makānpaila leikasāna. Khamataiya chānreili kahap khalei maram chi Manipur Legislative Assembly Speaker Th Satyabrata Singh kala Mao MLA Losii Dikho anina hāngkhami zang Nagaland shong CM Nagaland Neiphiu Rio eina PWD and National Highway Deputy CM and Minister in Charge T.R. Zeliang aniwui yangsangkhami zangda Kidima vak shongpong katei ngarānmi haira. Manipur Mao Gate Alternative Road Survey sālaga gari zatkapai apong leingasak haira. Kilometers 26 shikha kasāng Mao Kidima Chakhabama shongfa chi semngasak mamanda gari zatphok haira. Kankhana watur kaphung zatluishit khangasak eina ngasoda NH2 shongfali panpam kasā truck kathaonaobinglila makānkhavai apong samphang haira. Manipurli khalei Kuki militants outfit matili Centre sorkarna khararchan sāhaira. Grouping chi Suspensions of Operations Agreement soi sāhaida khaleili zanga chi. IANS pao athishurda senior officials na pemtang kahāng kazip chi Assam Police wui Special Branch Headquarters Kahilipara Guwahati li pama. Kazip chili khi ngazeklāk khala maphongmimana. Kazip chi Union Home Secretary Govind Mohan Manipurli ungkahaiwui thili kapamna. Union Home Secretary li Intelligence Bureau Director Tapan Kumar Deka ngasoda Manipurli horthang eina shokthang Kangpokpi kala Churachandpur District la Imphal East District li ungyangsanga. Union Home Secretary Mohan kala Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla na horthang high level meeting khuikāda India Myanmar border leirat ngavei kaphin maram kala state wui law and order situations maram ngasāna chi. Raj Bhavan officials na kahāng, Governor Bhalla eina Union Home Secretary Mohan na thānda high level review kazip chi top civil, army, paramilitary kala security officials bing zanga. Achā kachāng Manipur Kuki Zo communities MLAs kala kathānabing Guwahati li kazip pamda Suspensions of Operations Accord soi sāhaida khalei Kuki militants outfit bingli chān ngazek resume sākhavai Central Government li demand sāhaira sāya kaji pao samphanga. Manipur tara kaphongna sāzada khaleibingli ngachon khami ot ngarut yarui ngatateidana apam ngatateidali khuidalei. Manipur Lions Club na Imphal East li flood relief operation sāda mi 1900li khangachon vāshung haira chi. Ithumna otram ngathara kaji organizations chiwui global motto We Serve kajili pheisinda Lions Club wui relief drive chi matailāk eina Yuvraj Bali Yujekon Pashikong Meira Club, Pashikong Torband Leikai Community Hall, Eastern Students Club, Nongmeipung SYSC Club, Soipam Leikai Porampot, Khongpal Mutum Leikai Krestrigao kala Khongpal Janams Leikai hibing hili vāya chi. All Manipur United Club Organizations, MUCO, kala Manipur Students Federations, MSF nala ngashikta flood relief ot ngarut khuidalei. Team china ngachon khami khangakaoli ngahānkāda LP Steel House Thangmeiband Sinam Leikaiwui Vahengpam Lakshmi Kantana kankhana watur ngatateida MUCO office li ngarānmiya chi. MUCO eina MSF na shimshimli vāda matailāk eina shim eina mashok kapaibingli ngachonmiya da hānga. Chakshilāk eina sāzada khaleibingli volunteers bingna kashak kazā kala kankhana othiur katei vāshungmi khavai sādalei. Lākhavak All Manipur Working Journalist Union, AMWJU na members bingli kankhana othiur eina ngachonmihaira. Tara kaphongna sākazā paomi members bingli AMWJU President Asem Bhakta na thānda union chiwui mibingna kashak kazāla mangkhavai tara shimli khuivāmiya ji. Wunshimui lunglila ot ngarut machihola zatda khalei paomibingli union china mayākhangai phongshoka. Manipurli shimān kahai mi kathumwui memorial service Ningthongkhong Bazar Community Hall, Bishnupur District li khuikahaira. Khanuithot kathum Kurumayum Boni Sharma, Meishnam Malem Ngamba kala Pukhrambam Avinash ashi kathum hi 2023 Makha tarik 6 thang eina masamphangla khaleina. Manipur tuishotwui rot khamarat atamli shimān kahai athum kathum chi Churachandpur shong khavāli Kuki militants group na tukhui kahaira da ningmaonga ji. Official confirmations maleilala shimkhurna athum mawun sāhaira da khuihaira. Achakumla Phei tarik 2 thang athumwui memorial khuikāya. Ngahān kakā kala mashun bichar masamkaphang shimkhurna khanang sifada leichingdalei. Apunba Women Wings President RK Ongbi Dombi Sana Devi na kahāng, authorities na khon mashokla rākahai hina shimkhurwui kachot thukmei ngasaka. Khamashung phāshok khavai kala shimkhurli mashun mikhavai sorkar authorities na thakta yangsang khami ngakaohaira. Union Home Minister kala Ministers of Cooperations Amit Shah na Bharatiya Bhasha Anubhag Indian Languages Sections New Delhi li launch sāhaira. Bharatiya Bhasha Anubhag Indian Languages Sections kasho hi eina Department of Official Language chi complete department ngasāhaira da Shah na hānga. Indian Languages Sections khuikharā hina administration li foreign languages wui influence khaleiwui eina chihokhami phaikar ngasāya da Union Home Minister china hānga. Sections hina India li leida khalei atui ara saikorawui vang khamalinga organized platforms ngasāra. Kala India hi okathuili khayā khalei distinguished apam samphang khavai local atui ara strengthen kasā himang mana da hānga. Indian atui ara hina ithumwui ngashan thui manglāna kala Indian ngashan hina India wui manglāna da Shah na hāngsanga. Technology shikachinli atui arawui kashāng spirit sensitive kasāli masāzi ngasak phalungmara da Union Home Minister china kasat sanga. Aya Bharatiya Bhasha Anubhag Indian Languages Section launch kasā ngarānangi chili Union Home Secretary kala Secretaries Official Language zangda dignitaries bing shiruk khuiya. Latluida, ajawui khamataiya paobing. 1998 kapkathat otshotwui vang Manipur Police ex-commandos matiwui tungli charge frame sāhaira. Manipur kharar ngahong suita media chānpaoli pheisinda state sorkarna poppy sākashimān maram former Chief Minister Birenna hāngluishithaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.